Monde d'Occitània e d'alhurs, adishatz a totas e a tots e siatz los planvenguts aneit en dirècte de Besièrs au parat deu 29au D'ÒC Show e qu'èm installats aneit a Besièrs e qu'ei lo Centre Interregionau de Desvelopament de l'Occitan entà mercar un aniversari. E ben non, non, n'ei pas lo meu aniversari, qu'ei l'aniversari deus esveniments de mai 68, periòde on se debanèn manifestacions estudiantas e tanben caumas generaus suu territòri francés. Alavetz, qu'ei çò qui's passè en mai 68, ben, deu costat d'Occitània, en qué aquera luta sociau estó un virolet per la luta occitana, e tant au nivèu sociau, politic e culturau, e demora o pas au dia de uei un eretatge de mai 68, que son las questions qui van ritmar aquera emission, dab temoins de l'epòca, aquò segur, e tanben en fin d'emission estudiantas de la Facultat de Montpelhièr, ua emission en partenariat dab lo CIRDÒC de Besièrs, de qui mercejam, e ua emission de qui serà tanben codifusada deu costat de Via Occitanie, la cadena de television. Alavetz, sense aténer, que vam atacar aqueste D'ÒC Show, siatz los planvenguts! En aquera emission, portrèits crotzats de monde qui an viscut mai 68, com lo sindicalista CGT Robert Manta, deu costat deu Biarn. E la susmauta que puja a l'epòca tanben enas usinas, André Petregne, qui èra ancian salariat de Pechiney en 1968, e ben que nos va parlar de tot aquò. Lo libe de Mao enas mans, Christian Lamaison que's brembarà de la luta en 1968 entre conscientizacion e romantisme. Regent a la Federacion de las Òbras Laïcas a l'epòca, l'ancian senator Georges Labazée que seguiscó lo moviment dab au còr aquera famosa educacion populara. E après mai 68, la luta que s'organizè entà sauvar la cultura nosta, un exemple dab Anna-Maria Roth, presenta quan caló entà apitar la prumèra calandreta occitana en Biarn. E entau plaser de tots, Aura Seguier que'ns balharà lo sué còp d'uelh, o un còp de casque, on sap pas, a perpaus deus 68ards, e non sèi se va hèr plaser a tot lo monde. Qu'èm installats, qu'èm en dirècte, qu'èm a Besièrs, un gran plaser, un gran bonur d'èster dab vosautis. E que l'auetz comprés, que vam parlar de mai 68 en companhia de tres invitats, que podetz prénguer lo micro, brave monde, que, com volhatz. Ouais, ouais, que vam hèr virar las causas. Jean Huillet, qu'ètz vinhairon, sindicalista e figura de la luta viticòla enas annadas 70. Merci d'èster arribat. Jean-Pèire Laval, qu'èra jornalista a France 3, qu'es adara a la retirada e qu'es militant notadament dab País Nòstre, e Jean-Louis Escafit, qu'es sindicalista e responsable CFDT. La prumèra question de qui voi pausar, a on èratz vosautis en mai 68, Jean-Pèire? Èri licean a Vilafranca de Roergue, perque ma familha viviá tot a costat, donc, e per ieu, e per los amics, es la lucha, la guèrra del Vietnam qu'es estat la presa de consciéncia. Es a dire que de veire, d'ausir, de veire las imatges de B-52 americans sus las digas del Nòrd-Vietnam, lo napalm, contra la populacion, contra los païsans de Vietnam qu'ensajavan de resistir e d'aver lor independéncia e de luchar per elis. Èra una vertadièra vergonha, donc es aquí que, dins mon licèu, donc l'annada d'abans, 67, amb qualques amics de l'epòca, donc avèm format un comitat Vietnam e avèm fach de propaganda sus lo Vietnam. Jean, a on èras en mai 68, au bèth miei d'aqueste moviment anticapitalisme, antiautoritat, antigaullisme tanben, que tribalhavatz la vinha totun? Ò, èri dins las vinhas e los eveniments de París, París es luènh de ieu, e, bon. Mès Ai vist a la television quauquas intervencions que m'an parlat. E ai vist tanben d'autres vinhairons que volián tustar los obrièrs de la Mobil a Sète. Per de que al mes de mai nos cal traitar contra la maladia de la vinha e nos cal d'essença. E n'i aviá pas. E los vinhairons disián: anam a la Mobil tustar los obrièrs per prene de l'essença. Ieu me siái revoltat contra aquela decision, e sens dire pas res aus autres, amb de tres o quatre amics, sèm anats a la Mobil. E avèm discutit avec los obrièrs. E lor avèm explicat la situacion. E los obrièrs nos an dit: mas si volètz de l'essença, n'avèm. E tres jorns après, un camion es arribat al vilatge e tot aquò es partit de la vinha per traitar l'essença. 68 per ieu a començat atal. Vòli dire tanben que arpategi en occitan, per de que dins ma familha l'avèm pas parlat. Jamai. E ieu ai enveja de lo parlar, mas ai de moments que sabi pas lo dire. E perdona-me, mas belèu que i a de moments ont parlarai en francés. Se l'enveja ei aquiu, que tot qu'i ei, que. Jean-Louis, qu'as entenut París qu'ei luenh, qu'a dit ua causa. Qu'ei çò qui t'inspira? Pas talament qu'aquò, per un jove qu'èra a 20 ans a la facultat de dreit de Montpelhièr, de dreit e de dreit, coma totjorn, e donc aviá, ieu, una pensada mai sociala que liberala o quicòm coma tal, per de que fasiá la facultat de dreit per èstre inspector du travail a la debuta, e puèi tanben ai cambiat un pauc, e me soi avisat que caliá far l'emancipacion e la solidaritat d'un autre biais que d'un biais administratif. E en 68 foguèt un de joves qu'èra pas tròp engatjat, si que non soi vengut a Besièrs per far la manifestacion del 13 de mai amé los sindicats e ja la CFDT per ieu. Mes que i avè dejà accions suu territòri occitan, deu costat de Tolosa, que i a avut lo moviment que prenó tot viste, non, a l'epòca, o pas? Oh, per ieu, èri pas dedins. Après, pensi que la mai 68 es una dubertura que ven pas de res, per de que dins las annadas que precèden, i a una soscadissa que se fa, per exemple, amé las amassadas Décoloniser la France, los libres que son pareguts, qu'èran publicats nacionalament, e donc i aviá una pensada que se disiá de l'autonomia, mas que s'espandèt dins las annadas que seguissen. E mai es una dubertura. Jean-Pèire, ua reaccion? Donc, bon, aquò l'ai legit dempuèi, perque tot es pas arribat, coma disiá, París es luenh, e i aviá pas internet, i aviá pas, los tracts arriban pas. Qu'ei important çò que dises aquiu, pr'amor au dia de uei que i a tot plen de comunicacion dab los hialats sociaus, mes la faiçon de transméter las informacions a l'epòca, qu'èra, i avè pas aquera vitessa actuau, que. Donc, mi, quand même, dos, i agèt una presa de consciéncia en 68 sus un fum de causas, el feminisme, donc, las luchas tanben dels obrièrs, evident, bon, tot aquò. Mas lo costat que nos interèssa aqueste soèr, ai trapat dins un libre que ven de sortir, qu'es de documents sur 68, n'i a fòrça que sortisson, es un tèxte fach a la Sorbonne, donc c'est en français, donc, le 16 mai à 23 heures, répondant à l'appel de l'UNEF, les travailleurs, enseignants, étudiants socialistes bretons, catalans, corses, occitans, luttant pour une authentique promotion sociale, économique, culturelle et politique des peuples et des régions. E a costat d'aquò, ai trapat tot dins aquel libre, i agèt una grèva generala, una cauma generala en Bretanha, al moment dels eveniments, bon, alors, belèu pas tròp sortit dins la premsa, enfin, en defòra de la Bretanha. E lo tèxte dels sindicats, CGT, CFDT, FRSE, FNSEA, FN, SNIL e los ensenhants e los estudiants, a la fin del tèxte de l'apèl, manifester leur solidarité avec les ouvriers et les paysans de Bretagne en lutte pour la décolonisation de leur région, car la Bretagne veut vivre. Donc, on diriá qu'es Robèrt Lafont qu'a escrit aquò. Donc, la pròva que las idèias començavan de bolegar. Òmes, que vam perseguir aqueth escambi d'ací un momenton, mes adara que vos perpausi de partir deu costat deu Biarn, en Gasconha, on se hè de vin tanben, de Jurançon, deus bons, e deu Madiran tanben. E que son quate testimoniatges trobats en Biarn, damb monde de qui an viscut mai de 68, quate au demiei d'autes de qui aurén podut contar eths tanben quauques soviers deus vielhs de 50 ans, qu'avem causit aquestes quate de qui van illustrar e gavidar los nòstes desbats aneits, un reportatge de Maria Lavit, David Grosclaude e Lionel Ressiot. Donc, que m'èri sindicat au debut a la CGT en 66, per'mor qu'aví un camarada hens era equipa qu'èra elegut au comitat d'enterpresa. E en 68, pendent l'ocupacion, los copains de la CFDT, qu'èran hèra dinamiques, e que n'i avè un qui m'avè propausat l'adhesion au sindicat, e donc em soi sindicat en 68. Qu'èra estada ocupada pendent 3 setmanas, qu'èra, que crei, a pus près a partir de 20 de mai dinc au 10 de junh. Qu'èra 3 setmanas, eh? E qu'ocupavan l'usina dab tota la metrisa e los cadres dehòra, que'us avèn amuishat que sabèn har tornejar l'usina shens eths. Qu'èri membre deu sindicat deus regents, lo sindicat nacionau deus regents, e qu'èri estacat a la Federacion de l'Educacion Nacionala. Qu'i avè escòla ací, i a 300 o 400 mètres d'aquest endret, e aquera escòla que's trobava en los beròis quartièrs de Pau, e aqueth quartièr n'avèn pas enveja de véder arribar mai 68 autorn, e qu'èra la sola escòla de Pau on i avè pas grèva. E alavetz, nosauts, los joens regents, que s'avèm demandats au nivèu deu sindicat d'anar har lo piquet de grèva davant l'escòla, tà pas que los dròlles que rentran a l'escòla, per los regents n'èran pas en grèva. Que demoravi a Lembèi, que tribalhavi a l'EDF, qu'èri sindicat a la CGT. Mès ne m'interessavi pas tròp a la politica. E puish, dab lo men companhon de tribalh, qu'avèvi desatelat pendent un mes. E pendent un mes, que calè passar lo temps, e entà passar lo temps, qu'escotavi la ràdio, la ràdio parisenca, sustot, e lo Cohn-Bendit qui parlava, eth qui èra lo simbèu de la contestacion. N'èri pas un estudiant com los autes. Qu'èri obrèr. Dens lo dia qu'èri obrèr, estudiant lo ser. E lavetz, me soi pas sentit concernit. De l'escòla estant, que s'entenèva, qu'èi credut que tirava dab lo fusilh sus, pr'amor qu'i avè ua petarrada. A aqueth moment, suu pont, Pont Nau, lo Pont Nau, qu'i a avut ua carca, ua carca de dus, qu'èra, pensi, lo CRS, qu'i avè ua carca, donc qu'avem hèit arrepè e viste, qu'èi recebut un còp de baston dens l'arrea, e, bon, n'èi pas avut hèra de mau, que ns'an demandat los papèrs, e en préner los papèrs, qu'an vist la carta de la CGT. pr'amor qu'èri obrèr. Donc, que m'an deishat partir. E ò, que l'an deishat partir, com dit. Qu'èm tostemps dab Jean-Louis Escafit, Jean Huillet e Jean-Pierre Laval, Jean-Pèire Laval, perdon. Qu'ei çò qui vos inspira? Ua petita reaccion sus tot çò qu'avetz podut, se podetz préner lo micro. Jean-Pèire, ua petita reaccion. L'importança, evidentament, de las ocupacions d'usinas, tot lo trabalh que s'es fach e la politizacion o la sindicalizacion s'es facha, perque normalament, quand on trabalha dins una usina, evidentament, i a lo trabalh cada jorn, qualques oras, enfin, 8 oras. Mas aquí, pendent un mes o 3 setmanas, lo monde se son vists, an parlat, an minjat, an fach la fèsta tanben, perque i a tot lo costat festiu de 68. I a pas sonque de bastonadas amb la polícia. Bon, i a, e aquí, aquò l'ai vist ieu de l'Avairon. Donc, pensi qu'èra estat fòrça important aquel moment de liberacion de la paraula. E i a marcat aquí, Òme d'òc a dreit a la paraula. E ò, aquiu darrèr que i a aquera afica mitica que... Mitica, mas pensi qu'es una liberacion generala de la paraula. Jean, ua reaccion sus aquera liberacion de la paraula e mème, ieu, de l'esperit, de la filosofia deu monde? Ò, per ieu, 68 es un moment d'una importància capitala per ieu, una naissença. Per de que soi partit de l'escòla, aviá 17 ans, e aviá pas grand causa dins lo cap. Voliá èstre vinhairon, e soi anat a la vinha, e me soi regalat de faire aquel mestièr, e me regale totjorn. Soi a la retirada, mas trabalhi quand mèmes. E ai encontrat tota una manada d'estudiants que son venguts parce qu'avián entendut dire l'istòria de l'essença. Son venguts a l'ostal e m'an parlat. E ieu soi nascut. Ai comprés de tas de causas que ne compreniái pas, e si ai fach quicòm dins ma vida, es perque ai encontrat totes aquels tipes, Luc Barré, i aviá un autre, aquel de Pesenàs, me rapèli pas mai, vendrà après. De tipes que avián quicòm dins lo cap e m'an contat lo maoïsme, lo trotskisme, lo leninisme, Paul Alliès, Paul Alliès. E aviá tota aquela discussion e la paraula èra liberada. E ai comprés que vinhairon èra pas simplament copar de sucres, faire tractament e autras causas, èra tanben una consciéncia, un environament e una analisa per construire l'avenir. E ai fach aquel trabalh. Me rapèli que ai encontrat un filosòf, pas encontrat, m'an parlat d'un filosòf, e ai fach cada jorn, dins mon trabalh de sindicalista, lo que disiá aquel filosòf. Mès 68 èra tanben la fèsta, tanben la rencontra dels autres, tanben pas avoir, sabi pas que sabi pas, peur dels autres e comprendre que si l'autre es diferent de ieu, l'autre a una cultura e es dins aquela cultura que me cal anar per devenir mai riche. E ben, qu'ei plan dit. Aquera nocion de consciéncia, Jean-Louis, que... Dins la consciéncia, pense, i a quicòm qui a jogat en 68 e qu'èra pas generalizat, es sus la comunicacion per la ràdio, mas pas la ràdio oficiala, i aviá la grèva de l'ORTF, mas i aviá la ràdio e me rapèle qu'escotavi Europe 1 e tot aquò, amb lo reportèr qu'èra sus le balcon du boulevard Saint-Michel e que contava l'afar, es a dire que per un còp, èra indirècte dins una actualitat qu'èra tanben aicí, a la facultat de dreit de Montpelhièr, i aguèt un psicoeveniment amé los professors qu'èran encòra en ròba, coma fasián los cors, e que trapava lo cèl que lor tombava sul cap, e acceptava la discutida, aviá acceptat a la facultat de dreit de Montpelhièr, dans l'amfiteatre que foguèt evacuat fa gaire de temps per la dreita violenta, e là, lo monde de dreita que tenava la fac acceptava qu'i aguèt una discutida dubèrta, ont n'i aviá que plorava, l'ai vist, un professor plorava, que tuant l'universitat de son paire, e tanben d'autres que disián, mais cal profitar d'aquel movement per far d'obertura, de sortir de nòstre encastre esclerosat de juristes, d'economistes e tot aquò, e far quicòm d'autre. E i aviá un contacte intergeneracional amb de monde qu'èran d'ideologias fòrça divèrsas, e un eveniment coma aquò aguèt de seguida dins las annadas que seguèron, alavetz qu'èra pas sul pic que se passava quicòm de fòrt. Joan-Pèire Laval, ua reaccion? Non, un per seguir çò que s'a dit, un eveniment, donc, ont es vertat, la lucha pas importanta, mas enfin, la mai mediatizada e la mai populara se jogava a París, a Nanterre, lo moviment del 22 març, amb Cohn-Bendit e los autres. Mas çò qu'es interessant, e ièr la Dépêche du Midi n'a fach doas paginas per rapelar aquò, la revolucion tanben de las regions, enfin, o dins las regions. I agèt a Tolosa, donc, l'ocupacion de la fac de letras, a l'epòca carrièra Lothman, donc, e nasquèt un moviment del 25 d'abril. E i a una fotò ont vei qualqu'un qu'on a dempuèi vist sovent dins lo moviment occitan tanben, professor Alain Alcouffe, donc, qui saludam. Bon, e que èra un pauc, bon, èra lo, pas lo director, lo president de l'AG1F, donc, e qu'a pres sus la figura dels fachòs. Perque cal pas oblidar aquò tanben, que i a un fum de causas que son nascudas ligadas a la guèrra de Vietnam, del Comitat Vietnam, mas tanben dins los afrontaments amb l'extrèma drecha, çò qu'òm torna veire ara, un pauc. E ben, justament, que parlatz d'aquò abans d'arretrobar Mans de Breish d'ací un momenton, e pensatz, vosautis, la darrèra question, e pensatz de qui poderem tornar véder 50 ans après, un mai 68? Qu'ei ua question. Voilà, que se'n parle, que i a monde que diden, ieu que dab lo, actuaument, que sabem que deguens l'actualitat, que, voilà, lo monde de la SNCF, d'Air France, que i a enas universitats, que'n parlaram en fin d'emission, que i a un moviment sociau actuau en França, e pensatz de qui poderem tornar véder un moviment coma mai 68? Jean-Pèire. Bon, es dificil de va dire, bon, enfin, veirem ben, mais, vòle dire, quand òm vei çò qu'es lo fons de çò qu'es estat fach en 68, es a dire las presas de paraula, la naissença de comitats d'accion de pertot, i comprés apèi comitat d'accion qu'a fach las afichas, coma les Beaux-Arts a Tolosa e apèi a Carcassona amb Martí. Bon, donc, ieu, aquò, es a dire aquel moviment de basa o aquel moviment en defòra dels partits, bon, i aviá los partits, lo Partit Comunista èra fòrt, mas el voliá belèu pas anar tròp luènh. Bon, puèi, bon, es que Macron es un De Gaulle, es que anirà cercar l'armada se i a un moviment, sabi pas. Jean, ua reaccion sus aqueth revival? Ieu pensi que 68 es pas nascut en 68. I aviá un moviment qu'èra aquí e la gent voliá parlar, voliá se rencontrar. Lo que se passa uèi es pas aquò. Es una addicion de revòlta individual. Per, d'un costat, les avions, de l'autre costat, la SNCF, mais n'i a pas gaire de discussion entre, e n'i a pas tanben de projècte de societat. E n'i a simplament de dire, ieu vòli d'argent, ieu vòli mon estatut, ieu vòli... Es una revòlta, es pas un moviment. Lo que me fa paur es que a dreita e a l'extrèma dreita, i a una reflexion de societat. Gaita lo qu'a dich, cossí s'apèla la pin-up, la Le Pen? Maréchal, Marine Maréchal Le Pen. La pin-up. Lança un moviment de reflexion de societat. Es aquò que cal faire. Es pas de dire, ieu vòli mon estatut, es important lo estatut, mas plan, mas cal anar encontrar de vinhairons, de païsans, de professors, cal encontrar d'autres per se parlar e per dire lo que volèm faire per deman. Òr, uèi, se passa pas. Qu'ès d'avís, lo mot de la fin, Jean-Louis, sus aquela question collectiva? Sus aquela question collectiva, me sembla que la diferéncia son fòrça grandas amb 68. En 68, foguèt una revolucion intellectuala, es a dire que al regard de la pensada dominanta, qu'èra fòrta, la morala e tot aquò, èra terrible, e i aguèt un movement que cambièt, coma lo contava lo Joan, que cambièt lo cap de monde, e que fasiá que lo monde, après, pensava qu'èra possible de far quicòm d'autre. E alavetz, sèm puslèu dins lo replegament sus de aspiracions legitimas, mas pas connectadas, e tanben que vei pas, quand se legís lo tèxte que se disiá en 68, èra una pòrta dubèrta grandassa que faguèt l'istòria dusca las annadas 80, e dins la region en particulièr, amb la montada que foguèt a son apogèu en 76 en Lengadòc Bas, ont avèm vist lo monde que reclamava, caldriá tornar legir çò que se disiá dins lo discors de 66 a l'Esplanada, qu'èra un projècte de societat complèt, de region autonòma. Viste hèit, Joan Pèire, lo mot de la fin. Que vas aver lo mot de la fin, qu'as chance, eh? Fin de la fin, pas de l'emission. Al meu nivèl, donc, èri, quand soi dintrat a la fac a Tolosa, militant de la gauche prolétarienne, donc l'esquèrra proletariana, donc fòrça dubèrt sus tots los moviments socials. Bon, mais apèi ai dit lo Vietnam, la lucha de 68, pensi que lo tresen mot seriá Larzac, perque es vertadièrament, me sembla, la lucha del Larzac, es a dire d'una populacion qu'a pas volgut que l'armada prengue las tèrras qu'èran cultivadas, e qu'aquí lo moviment occitan apareis, enfin, amb fòrça dins un moviment social, amb Gardarem lo Larzac. Que'n vam parlar, e justament, que vam arcuélher adara quauqu'un de qui èra au Larzac, que lo vas presentar, Jean Pèire. Allez, que hès lo lançament. Allez, que t'hèm tribalhar, qu'ei lo D'ÒC Show a Besièrs. Quin s'apèra aqueth òme? Mans de Breish, donc, èra amb Martí, èra licean, donc anàvem parlar tot ara, e nos a explicat que sabiam pas qué faire, an ocupat lo licèu Sabatier, qu'es un licèu grand, es aquò, de Carcassona, e i agèt los primièrs comitats d'accion, e i aviá la ligason que començava amb los vinhairons, Vialade e companhia, e Martí, qu'èra un pauc mai vièlh que tu, que aviá lo contacte amb les Beaux-Arts a Tolosa, justament per far las afichas en serigrafia, macarèl. Mans. Allez, ua aclamacion, Mans de Breish. Plèti. Aquel jorn sabi que vendrà, e belèu dins qualquas annadas, escotatz-me plan, camaradas, aquel jorn sabi que vendrà, aquel jorn totes los amics anirem beure de biruche e menarem tant de rebuche que ne serem estabordits. Los dròlles nos agacharàn, galoparàn per las carrièiras, aquò serà tota una fièira. Las dròllas nos careçaràn per alucar los fenestrets, ne montaràn mai d'una còla, tornejarem en farandòla, Lo sarrarem fèrme los dets, cantarem las nòstras cançons, las cançons que cantam pas ara, retronirà dins la nèit clara la jòia dels trabalhadors. Aquel jorn sabi que vendrà, e belèu dins qualquas annadas. Escotatz-me plan, camaradas, aquel jorn sabi que vendrà, aquel jorn sabi que vendrà. Que vau càire, jo, per tèrra. Mas que pòdes arribar, pr'amor que't vam demandar de parlar, pas sonque que't hèm tribalhar, veies que. E que contunham aquera emission, aqueste D'ÒC Show en dirècte deu CIRDÒC de Besièrs, entà parlar de Mai 68, entà parlar mès largament de la luta occitana, en companhia de quauqu'un de qui ei un poèta, un escrivan, qu'èra a París, que cresi, en 1968, qu'ei Roland Pecot. Hèra content, mercés plan. Bonjour. Adiu. A costat de jo, qu'ei prèire, qu'ei escrivan, e qu'ei lo frair d'Ives Roqueta, Joan Larzac, que nos hè l'aunor, qu'èm contents de t'arcuélher, que pòdes prénguer lo micro. Quin va? Va plan, va plan, va plan, va. E Mans de Breish, que l'auetz entenut aquiu. Bon. Bonjour. Bon, que hèm virar los micros, que vau demandar drin, que vau pausar la question a tot lo monde au parat d'aquera emission drin entà atacar. A on èretz vosautis en 1968, Roland? E ben, aquò marcha, ò. Èri a Lion, per de que sortent de Provença, avèm virat amb la familha e me retrobèri a Lion e faguèri la primièra annada de facultat. E aquí, au bèu mitan d'aquela facultat, i a Mai de 68 qu'espeta. E, coma disiás tot ara, a l'epòca, bon, i aviá ges de television, tot èra clavat, mai i aviá li ràdios que contavan tot a flor e a mesura, e aquí visqueriam toti la nuech dau 13 de mai au Quartier Latin, e lo 14 de mai, l'endeman, partiguèri en estòp a París. E aquí demorère a l'ocupacion de la Sorbona fins a la fin. E a Lion, coma a París, me sentissiáu pròche dau moviment dau 22 de març, es a dire la movença libertària. E i aviá d'autras movenças, evidentament, mai intellectualista o mai, dirai, politiciana, mai aquò me parlava e me parla totjorn, la movença libertària. E donc, aquí, dins l'ocupacion de la Sorbona, me pense que parlarem après de nòstras experiéncias, i aguèt la revelacion, dirai, d'una federalizacion de toti li luchas. Joan, tu qu'èras a Friborg, qu'ei aquò. E pòdes explicar çò que hasèvas a l'epòca a Friborg? A Friborg fasiái d'estudis de teologia amé quauques estudiants de prèires a Friborg. Fondèrem un grop de teologians marxistas. E aquò faguèt parlar mai que mai dins aquela facultat que, coma la facultat de Tolosa a l'ora d'ara, los dominicans de Tolosa èran pas talament dubèrts a la revolucion, eh? D'ailleurs, los dominicans, aquò nos rapèla l'Inquisicion, un pauc. E urosament, i agèt, justament, rescontrèri a Montpelhièr Cardonnel e amb el faguèrem de causas per dire de non a l'Inquisicion. E ara, te disiái tot ara, es que quauqu'un pòt mostrar aquò? A la realizacion, se podètz. Allez, atencion, caias pas. Hop. Allez, aquò. Qu'èm en dirècte, eh? Aquò es una tomba. Sièm en trin de commemorar la messa aniversària de 1968. Vesètz? I sièm. Lo micro, pensa a parlar dins lo micro, Joan. I sièm. Allez. Mas a on èras tu? E ben, èri al licèu e, amb Martí e d'autres, aviam montat un comitat de defensa del Nòrd-Vietnam, Comitat Vietnam Nacional, se disiá, èra un pichon moviment, e militàvem per la defensa dels vietnamians e per son independéncia contra los americans que fasián de salopariás impossible. E puèi, quand arribèt lo mes de març, lo 22 de març, la ràdio diguèt: «Los joves estudiants vòlon anar trapar las filhas.» Lo ministre de l'Educacion diguèt a Cohn-Bendit: «Si avètz de problèmas sexuals, avètz la piscina.» E tot aquò. Es vertat, aquò. E donc, avèm sentit que i aviá quicòm. E comencèt a montar tot aquò, mes de març. En abril, siaguèt a Tolosa, lo 25 d'abril, i a lo movement del 25 d'abril, e nosaus comencèrem de dire, bon, es plan polit, lo Vietnam, vertat, mas enfin se passa quicòm en çò nòstre. I aviá de mai en mai d'usinas tampadas, mai en mai d'usinas ocupadas, cada jorn, cada jorn, i aviá 1 milion, 2 milions, 3 milions, 8 milions, 10 milions de grevistas. Donc, èra un moviment important. E partiguèrem aquí. E donc, al licèu, Martí èra ja un jove regent, ieu èri encara un vièlh licean. E donc, ben, partiguèrem per ocupar lo licèu. E quand l'agèrem ocupat, diguèrem: «E qu'anam faire? Anam faire un miting, anam faire un miting a un cinquantenat de liceans, e anam atal pausar los problèmas del licèu, qu'èra l'educacion, la disciplina, o la sexualitat, ne'n parlem pas, èra defendut, caliá faire atencion, sinon, si empegavas una filha, te caliá maridar, eh? E maridar voliá dire anar trabalhar. E òme, estudis acabats, èra atal. E ouais, qu'èra atau, atal. E donc, bon, avèm començat a començar un miting al licèu, tot aquò, i agèt de mai en mai de monde, de mai en mai de monde, e apèi partiguèrem al teatre municipal, qu'èra plen de joves, per faire un miting. E siaguèt lo primièr miting, puèi apèi, bon, i agèt las manifestacions obrièras, e los obrièrs nos disián: «Venètz, los joves, va plan, avètz rason de venir», tot aquò, e siaguèt lo mes de mai. Jo que l'èi dit a Jan en tot, adès, qu'èi 35 ans, donc que soi, n'èri pas vadut en 68. I a totun ua nocion que'm pausi aquera question, que lo Larzac qu'èra estat un moviment pacifista, qu'èm d'acòrd, e totun mai 68 que i a avut ua nocion de violença. Jo que'm pausi ua question per rapòrt a l'impacte de qui a avut mai 68 sus lo moviment occitanista enas annadas 70. Roland, aquiu. Alors, violéncia, pensi que i a agut d'en primièr un, coma dire, una violéncia legitima, mai simbolica, mai que mai. Per de que i aviá pas la volontat de desfaire, mai la volontat d'inventar. Toti li luchas èran de luchas de liberacion e non pas de luchas corporatistas. E per balhar un exemple, quand ocupaviam la facultat a Lion o quand ocupaviam la Sorbona, eriam a gaitar que i ague ges de degalhatge. E per exemple, dins lo grand amfi de la Sorbona, i a la granda fresca de Puvis de Chavannes, e l'avèm a torn de ròtle li libertaris, mai que mai li mai presents que tenián la Sorbona, èran aquí a susvelhar que i ague pas de tag sus aquela fresca. Es un exemple pichon, mai pense qu'es un exemple que parla. Vaquí, ben, per la seguida, l'impacte sus lo moviment occitan, ne'n parlarem. I a aquera nocion de violéncia e de pacifisme. E aqueth que m'as dit tu, adès, que lo moviment occitanista, que, per rapòrt a mai 68, qu'existè dejà abans que... Dempuèi de temps. Mès que lo cau díser, pr'amor que... Dempuèi plan de temps. E lo moment, òm pòt dire que, disi pas nasquèt, mès espeliguèt vertadièrament al moment de la grèva de la Sala, al moment de la desfensa de las minas, e moriguèt quand Mitterrand faguèt des occitanistas sos clientelistas. Qu'ei hòrt çò que dises aquiu, totun. Mes qu'ei aquera nocion, Mans, ua reaccion sus çò que ven de díder Jan. Çò que, ò, ben, pensi que l'espèr que nos balhèt l'eleccion de Mitterrand, i agèt una capitada, es lo Larzac, que se faguèt pas. Apèi, tot le monde a dit, bon, mais un cambiament de societat es l'afar dels govèrns e de los que govèrnon, e aquò èra fotut. Non, non, es pas l'afar del govèrn, es l'afar del pòble. E quand lo pòble se daissa governar, e ben, es acabat. Metián dejà Macron al poder. Bon, escota, que vam perseguir aqueth escambi, òmes, e en aténer que vam tornar deu costat de la Gasconha e deu Biarn, dab monde qui an viscut lo mes de mai de 68, sia a l'usina, sia a l'escòla, sia au país, e mème quauque còp a París. Aquiu que l'auetz, la dusau partida deus nostes testimoniatges biarnés sus ÒCtele. Que demorava au bistrò entà béver un còp o dus, entà parlar, entà escotar, e Cohn-Bendit e los autes estudiants. Que soi dintrat au Partit Socialista après, qu'èi comprés que la politica qu'èra hèra importanta. Ò. Qu'èra l'autogestion, oui. Sens problèma, qu'avèm hèit tornar a l'usina e que l'avèm tornada balhar au mèste sens nat problèma. E qu'avèm tà's comandar ua ierarquia drin particulièra, qu'avèm ua organizacion qu'èra drin militari, e qu'avèm los chefs de pòste que'us aperavan ad aquera epòca surveillants, com si èran presonèrs e si avèn besonh d'estar surveillats tà har lo tribalh. E qu'èra ua epòca tanben on, quan cercavan a compréner quauquarren, qu'èra tad eths eth debut de la desobeïssença. E nos agradava pas briga de saber que, quan èran curiós de saber sus certanas partidas tecnicas, que'us èra de grèu de desbalhar informacions. Donc, qu'avèm relacions qu'èran quand même pro dificilas dab era maîtrise e dab es cadres. Com èri engatjat au nivèu de la Federacion des Òbras Laïcas, l'estiu, qu'animavi, qu'èra en trin de m'ocupar deus camps d'adolescents, deus dròlles de 14 a 17 ans. Qu'avia autorn de jo monitors e monitriças, voilà. E lo mes de mai de 68 qu'èra passat dessús, que, alavetz, jo qu'èri director, en mème temps qu'èri tresorièr, alavetz tot lo matin qu'anavi har lo marcat. E que tornavi miar e tomatas e salada, tot aquò. E alavetz los monitors que dison: «Oh, mossur lo director, vitara qu'èm devenguts, qu'èm passats a l'autogestion.» Donc, que haràn a minjar aus dròlles, si avèn enveja d'atar e dab eths, e si n'an pas hami, qu'at van achatar. E jo que vedí tot matin que s'apitavan las saladas, las saladas que poirián sus plaça, per'mor i avè pas nat monitor que volè har a minjar, qu'èra l'autogestion, cadun s'atesè com ac volè. E dens l'amfiteatre que i avè, saps, los estudiants qui èran en conferéncia de har, que's pelejavan, e jo qu'espiavi aquò, qu'èi trobat, deu men biais, qu'èi trobat que son, qu'èran drin romantics, que vòu díser que cadun qu'avè l'idèia de tot d'aquera libertat, mes qu'èra libertat, la quau libertat? Que n'i a que m'an venut lo petit libe de Mao. Alavetz, bon, per exemple, jo qu'èri interessat. Ua armada shens cultura qu'ei ua armada dessabuda, ignoranta. E ua armada dessabuda ne pòt pas véncer l'enemic. Bon, aquò qu'ei ua leçon, eh? Que sabem çò qu'ei la cultura dab aquò. Que t'enarides. Mans, que l'as crompat a l'epòca, lo libe de Mao? Plan segur. Ah bon. E l'ai encara, perqué? Mès i ai pas jamai cregut, eh. Aquera nocion a l'epòca de romantisme, qu'ei çò qui t'inspira aquò? Ieu èri de la, coma ditz mon amic Roland, en un mot un pauc amagat, de la movença libertària. E donc, ieu, seguir un pensaire, seguir una escritura o tot aquò, non, non. Non, non, marchava pas aquò. Roland, ua reaccion sus aquera nocion de romantisme de l'epòca? Romantisme, per de qué pas, es un mot cargat de multiples sens. Per çò qu'es dau Pichon Libre Roge, pense que dejà eriam nombrós a l'epòca d'aguer consciéncia qu'èra un totalitarisme criminau e qu'eriam contra toti li totalitarismes, aqueste e lis autri. Que saunejava tà la descolonizacion a l'epòca o pas, enqüèra? Si, si, si. Bon, sai pas. Aquera nocion de descolonizacion qu'èra dejà au còr de las pensadas, se pòdes díser un mot aquiu. Dempuèi de temps, çò que nos butèt finalament a aparéisser a la surfàcia es la descolonizacion d'Algeria. Es la lucha que i participèrem nautres coma ajudaires dels arabes a se descolonizar. E aquela idèia de descolonizacion nos agradava per çò que ausàvem pas pensar a la nacion occitana. I aviá ben Fontan, que fasiá passar totes per un caluc, que n'aviá parlat. Mès aveire lo coratge de pensar en tèrmes de nacion occitana, caliá per aquò aveire l'exemple d'un pòble colonizat coma nautres, mès ben, dempuèi pas gaire de temps, alara que nautres fasiá de siècles qu'èrem colonizats per la França. E dejà aquela idèia de se descolonizar, e ieu ajustèri de nos descolonizar la cervèla. Es estat çò pus dificile, per çò que aviam de libres sus la décoloniser en France, de libres sur la France, hein, que pensavan pas que tot pòble aviá lo drech de venir una nacion, una nacion, e que lo passatge del pòble a la nacion, quand òm es estat colonizat, es la descolonizacion. Alara, 68 siaguèt per lo moviment occitan, pas solament dels poètas, mès de tot militant occitanista, foguèt l'escasença de se dire: cal tot o descolonizar. A Muret, en 1968, i agèt una acampada importanta de l'IEO, de l'Institut d'Estudis Occitans, onte se donèt per tòca la descolonizacion de l'èime, la descolonizacion del país, e, bon, parlavi totara de Mitterrand, bon, es vertat qu'a un moment donat, nòstre clientelisme faguèt qu'abandonèrem aquela idèia d'èstre nautres. Mas jo que't voi pausar, que vos vau pausar ua question en petita conclusion d'aqueste moment. Lances pas lo micro, eh, Yann? Que còsta car aqueth ahèr. Atencion, eh. Qu'ei çò qui demora de l'esperit de Mai 68 au dia de uei? Que vam véder que d'ací quauques dias que va i auer commemoracions, que libes que sorteishen, que va i auer lo 3 de mai, que'n vam parlar pendent l'emission, que va i auer animacions e causas a l'entorn de Mai 68 au CIRDÒC. Qu'ei çò qui demora au dia de uei d'aqueth esveniment, en çò dau monde, segon tu? Demòra de vièlhs qu'an conegut, avián 20 ans en 68, e que qualqu'unes solament an gardat aquel esperit e an continuat a pensar amb aquela liberacion de l'èime, parce que siaguèt per nosaus, cal dire tanben que la consequéncia d'aquel mes de mai, quand s'acabèt, coma s'es acabat, tot le monde partiguèt en vacanças e uf, i aviá d'essença. Mas i agèt doas causas que sortiguèron d'aquí. La primièra es lo feminisme, la luta de las femnas per lo dreit d'èsser a egalitat amb los òmes. Es nascut après 68. E los moviments de descolonizacion, pel moment una descolonizacion mentala, parce que tot d'un còp èren fièrs de çò qu'èren, après n'aver agut vergonha pendent un siècle e mai. Roland. E ben, pensi que en 68, lis afortiments èron pas en contradiccion. L'afortiment di pòble de l'Exagòn, di pòble de França, èra pas en contradiccion amé toti li formas de liberacion que ne'n parlas aquí, amé lo feminisme, per exemple, e pensi que i a una idèia que ligava tot aquò, es que èra una lucha federala o federalizanta au dintre de la societat, en França e en Euròpa tota. E pièi, un còp qu'aquò fuguèt aclapat, e ben, i aguèt la represa de la flama amé lo Larzac, amé lo Larzac, e pièi toti li luchas que seguiguèron. E pièi, efectivament, lo clientelisme per rapòrt a l'esquèrra francesa de govèrn faguèt, fin finala, ben, anar en tèrra per lo moviment. E juste per acabar, pense que lo ligam amé ara es un ligam belèu de reflexion, e çò que disiá Janot Huillet totara, ieu lo partatge completament, es a dire que la situacion d'ara es una addicion de corporatisme qu'a res a veire amé 68, e çò que fau es reprene li causas a la debuta, a la basa, sota nòstri pè, per ensajar de pensar una autra societat, e non pas d'un biais totau o totalitari, mai d'un biais federau. Lo mot de la fin, Jan. Mens que, ouais, que te pòdes installar. Lo mot de la fin es convergéncia. Lo moment es vengut de la convergéncia. E cal forçar los que menon de luchas particularas, los cal forçar a còp de pè pel cul a la convergéncia. E çò qu'avèm fach, èren, mès per çò que i èren dedins, los occitanistas èron dedins, èron a la sala, amé los minaires, èron en País Bas de Lengadòc amé los vinhairons, al Larzac èren ensemble. Es per aquò que del dedins avèm poscut faire convergir. Per de qué? Per çò que i aviá una Occitània que dormissiá dins lo cur de cadun e que podián desrevelhar. E en aquel moment, quand se desrevelhava lo sentiment occitan, quand se desrevelhava lo sentiment qu'èrem ensemble, qu'èrem pas lo Nòrd, qu'èrem pas l'Algeria, qu'èrem nautres, qu'èrem l'Occitània. En aquel moment, mai prenguèt sa figura occitana. E ben, merci plan, Roland, Jan, qu'èra estat un plaser vertadèr de vos arcuélher e de vos escotar. Lo micro, Roland. Voudriá apondre una causòta en seguida de la conclusion de Jean Larzac, es que pense que, au delai de la materialitat de la lenga e de l'enrasigament occitan, qu'es ben entamenat a l'ora d'ara, lo sabèm, i a lo sentiment que monta dins toti li populacions, e mai fuguèsson pas occitanas au nòstre, aqueu sentiment que la diversitat culturala, que la diversitat di pensada e que aquela federalizacion di moviment e di biais de viure es una valor fondamentala per pas morir. E es aquí que i a lo novèu occitanisme possible. Al país. Voilà, aquò qu'ei dit, en 2018. Que vam escotar Mans de Breish, brave monde, e enqüèra un còp, mercés plan d'èster arribats. Mans de Breish, que lo podem aplaudir, brave monde. Wow! Qu'ètz desvelhats o qué? Los carbonièrs de la Sala occitan, sens o saber, cantan l'Internacionala, la cançon del desespèr, cantan l'Internacionala, la cançon del desespèr. Del punh sarrat que se lèva, saludem l'acordeon, qual compren la nòstra grèva? Jaurès es al Panteon. Luchas grandas d'un còp èra, la polícia dins Aubin, per saquejar la misèria, quand trigossèrem batre trin, per saquejar la misèria, quand trigossèrem batre trin. La plegarem pas l'esquina, ajudatz-nos païsans, volèm gardar nòstra mina. Lo pan de nòstres enfants. Cantem l'Internacionala, la cançon de nòstre espèr. Los carbonièrs de la Sala occitans, nòstre dever. Los carbonièrs de la Sala occitans, nòstre dever. Cantem l'Internacionala, la cançon de nòstre espèr. Los carbonièrs de la Sala nos an mostrat lo dever. Los carbonièrs de la Sala nos an mostrat lo dever. Mans de Breish, que m'i avi. Bon, que te l'èi dit dejà lo darrèr còp, qu'ei ua canta de qui aimi hèra. Se la pòdes tornar presentar e díder d'on ven lo tèxte, qu'ei important. Aquela cançon, e ben, es una de las primièras qu'ai compausada, perque per çò que descriu, èra Jean Baudou qu'aviá escrit aquò al moment de la cauma de la Sala, Decazeville, coma dins las colonias, e disiá que cantavan, los minaires cantavan l'Internacionala per desespèr, èran desesperats, e puèi apèi los carbonièrs an comprés que belèu èra una cançon d'espèr. E qu'èra important, e ben, de hèr auròs, de hèr omenatge ad aquestes tanben, uei. A Jean e als menaires de la Sala. Entenut, Mans de Breish qu'èra damb nosautes, que lo podetz aplaudir enqüèra, eh? Bon. I a pas mès de camèra, que me, sai pas on ei a anar, e ben que me'n torni aquiu, eh? Brave monde, qu'ei lo moment de deishar la plaça a David Grosclaude, qu'es en bona companhia, David. Non, justament, qu'es en bona companhia, dab quauqu'un de qui a mercat l'art occitan, qu'ei a vos de jogar, brave monde. Adiu, Claudi. La question a 1000 èuros, on èras en mai de 68? Tu, personalament, on te trobavas au mes de mai de 1968? E ben, ieu, coma 8 sus 10 efants d'Occitània, soi estat obligat de partir en 65 a París per trabalhar e a Lion, puèi, per contunhar mon trabalh. Me trapèri aquí, en preson coma educator de la penitencièira. En preson, ai fach dintrar lo teatre, ai fach dintrar lo jornal, ai fach dintrar lo espòrt, per de qu'èra un quartièr pels efants. Ai pintrat en 67 sul palais de justícia de Lion, non a la prison pour les mineurs. Soi estat garçat defòra de la preson e puèi soi dintrat coma metallurgista a Norma-Sem, a Lion, quand 68 arribèt, l'annada d'aprèp, ieu èri metallurgista e comencèri donc d'èstre dins de comitats obrièrs e estudiants, per justament, sus la seguida del 3 de mai, menar un pauc la lucha dins l'usina. E puèi comencèri de faire de teatre en preson e puèi en defòra de la metallurgia, dins un ostal de joinessa a Lion. Bon, es pas un secret, tot lo monde saben qu'ès un comedian, lo ton monde qu'ei lo teatre. Que't prepausi ua frasa de 68, que la vas escotar, que vas reagir. E quand chasca Provença, chasca Catalonha aurà reconquist son onor, veiretz nàisser leis arts, créisser lei letras, veiretz grandir lis òmis, veiretz florir una nacion. Sabes de qui ei aquera frasa? Non. Mistrau, 1868. La veses a florir, la nacion? Veses las letras a agrandir, los òmes a, etcetèra? As lo sentiment que tot aquò s'es acomplit 150 ans après? Non, s'es pas acomplit, segur. Bon, ieu soi un pauc dins la mira de çò que lo COEA, Comitat Occitan d'Estudi e d'Accion, faguèt aprèp La Sala, de s'avisar que reconquistarem pas la lenga se reconquistam pas lo país. Es per aquò que Lafont, quauques uns sortiguèron, tot en demorant dins IEO, per crear lo COEA e concebèron aquel concèpte de colonialisme interior. E se i aviá pas agut aquela idèia e aquel soscadís occitanista sul colonialisme interior, ieu, pas jamai de ma vida, auriá rescontrat l'occitanisme. Mon rèire èra jardinièr, parlava pas qu'occitan, mon paire, mon grand tanben, mon paire mens, mai enfin, me seriá pas vengut a mon idèia que sul camin de ma vida trapariáu un jorn aquel patoès onte ne voliam pas, per de que sèm estat abarits dins l'idèia que, putain, te cal faire çò que vòs, la vinha, que la cal escupir, aquela puta de vinha que nos tua, que nos manja tot e onte avèm pas una minuta de satisfaccion. Donques, ieu podiáu pas sul mon camin rescontrar la lenga d'òc e que la lenga d'òc me menèsse a una presa de consciéncia. Ai agut una presa de consciéncia sus una causa que cal dire tanben per faire quand même una vista un pauc analitica de la situacion. Cal pas doblidar que i a agut tres respelidas occitanas dins l'istòria d'Occitània. Là, bon, lo trobador ne'n parlem pas, perque èra poetic, èra quicòm, bon, dins lo movement de la naissença de l'Occitània, mas la primièra èra al sègle XVI, lo movement baròc, que nasquèt ambe lo movement europenc de la Renaissença, ambe Mistral, la lenga tornèt un pauc mai viva, per de que lo Felibritge d'aquela passada s'acostinèt ambe lo moviment de las minoritats nacionalas europencas, e ma generacion, los que avèm, per exemple, fach lo Teatre de la Carrièra, seriam pas venguts a l'occitanisme se i aviá pas agut aquela desrevelhada internacionala, onte lo Vietnam, l'anti-apartheid, las primièras idèias de liberacion, quau que siegue, contra l'autoritat, la sexualitat, etcetèra. Tot aquò, l'avèm poscut ligar a aquela revendicacion rock and roll, aquela revendicacion de liberacion de las tripas e de la cervèla, l'avèm poscut viure unicament per de que a un moment donat avèm poscut faire lo pont entre aquela sentida de liberacion anticolonialisme, antisexuala e tot aquò, ambe un colonialisme interior qu'avèm pistat dins nòstre país, qu'avèm estat obligat de fugir per anar crostar en defòra. Partatgi, mès una causa, as legit lo tèxte qui an publicat quauques professionaus de la cultura i a quauques jorns dens la premsa, on denóncian lo centralisme culturau? Èi legut exactament la medisha causa, dab la signatura d'artistas com tu en 1977 contra lo ministre d'Ornano. I a pas arren qui a cambiat dens lo centralisme culturau desempuish 50 ans? Oh. Si, i a de causas que cambian, mas enfin, qu'es tota una istòria longa de racontar. Mas enfin, lo decentralisme cultural en França nasquèt a la Liberacion. Puèi, Malraux se n'emparèt un pauc en 58 ambe De Gaulle, menèt un pauc la descentralizacion culturala. Mès parla-me de ton sentiment de uèi. Mès mon sentiment de uèi es qu'es pas una descentralizacion, es una deconcentracion. Lo paire d'aquela nòva desconcentracion fuguèt Jack Lang. Jack Lang qu'arribèt a Octon, a costat d'aicí, e que nos diguèt: «Je suis pour la réparation historique.» Oi, es pas agut una reparacion qu'avèm agut, mès la caça. Avèm vist arribar al país de monde, de tecnocratas que venián de París, de monde qu'avián tot vist, que coneissián tot e que nos mesprisavan sul terren, que venián pas nos veire jogar e que dejà avián una idèia sus çò que fasián. Es a dire, aquela descentralizacion que, tre lèu qu'an agut un pauc lo pè sus l'escala, se s'an servit de la lei per nos enterrar. E en mai d'aquò, los elegits novèls, aquela nòva politicariá qu'arribava, los novèls notables, per de que los vièlhs dejà passavan tomba, mès los novèls qu'arribavan an trapat dins aquela descentralizacion, entre verguetas, culturala, la possibilitat d'aver d'argent e de poder qu'aviam mens avant 68, qu'aviam mens avant Mitterrand, mès eles se son servits d'aquels poders novèls que Mitterrand, que Lang portava dins las regions per nos enfonsar, nos faire cabussar encara mai. Donc, es d'acòrd? Es d'acòrd sus l'idèia qu'actualament i a un desequilibre e una catastròfa dens la reparticion de la moneda culturau. Mès una catastròfa terribla, mès ne sortirai de libres, se volètz. Sèm enebits, ma generacion, sèm enebits de transmission teatrala, culturala. Sèm enebits. Ieu ai escrit 600 pèças de teatre, i a pas degun, ai escrit, e soi estat lo primièr de crear la primièra licéncia professionala artistica en França, i a pas degús que vendrà me veire, senon un pauc los calandrins, mès i a pas degun que vendrà me dire, bon, e ben, de qu'as de dire sul teatre francés, lo teatre regional e tot aquò. Tot çò qu'avèm après, dificilament, quand ieu soi partit dins las annadas 1990 per faire la virada d'Occitània, anar rescontrar pòrta a pòrta los qu'avián escrit de teatre d'òc dins un vièlh camion onte dormissián nuèch après nuèch, per justament encara salvar çò que demorava d'aquela experiéncia, e ben, trapèri de monde qu'èra vivent, qu'aviá de causas a dire, que m'an après de causas. E ben, aquò, aquela possibilitat de crear una estetica teatralenca de uèi, una dramaturgia que siguèsse en mème temps occitanista, en mème temps ligada a las recèrcas internacionalas del teatre, es pas possible de transmetre aquò, perque i a dos criminals dins aquel afaire. Lo primièr criminal es aquel Estat que faguèt una mena de descentralizacion que pas qu'una deconcentracion, e los autres criminals son los novèls notables e de gaucha, subretot, que se s'an servit dels poders novèls, pas per nos donar paraula, pas per faire desvolopament cultural al país, que siguèsse en lenga nòstra o que siguèsse en francés, mas qu'an totjorn servit de far venir un Savary, de far venir quau que siegue d'en defòra, e que siguèsse lo mai marchandaire possible per eles, los notables, s'enauçar, paréisser de princes, de novèls senhors de feudalitat occitana, puslèu que vertadièrament encoratjar una creacion al país. Pòdi pas. Darrèra petita causa. 1968, me sembla d'aver legit, sabi pas s'es tu qui l'as signat, èra sortir de la resèrva. Sortirem de la resèrva, com cantava Martí, o qu'èm condamnats a i demorar enqüèra longtemps, en 30 segondas? Balha-me un pauc d'espèr. Sortir de la resèrva, ara, coma lo disiá, cresi qu'es Roland que lo disiá, o Jean Huillet, es vertat que sèm dins una addicion de corporatisme. Sortir de la resèrva, ara, es de ligar lo monde al nivèl orizontal. es lo local que arriba justament ara a aver sa valor, per de que òm pòu pas concebre l'universal, lo mondial, sens lo local, òm pòu pas concebre una ecologia sens que tanben la cultura siguèsse compresa en tèrmes ecologics. Es de dire que la cultura es un contrat de vida entre l'òme e l'environament. Es aquò la maire de la cultura. Òm pòu pas èsser ecologic coma lo son los uns o politician coma lo son los autres, se justament pausan pas la cultura al nivèl d'una ligason amorosa entre la tèrra e l'òme que i viu dessús. Tot aquò es de tornar veire, las femnas tanben, mas es que la femna deven l'egala de l'òme en devenent un òme o deven l'egala de l'òme en devenent una femna liure? I a moltes causas que son estadas, que son naissudas del moviment de 68, que ara devon èstre apregondadas per justament anar al fons, crosar lo fons e trapar dins aquel fons lo sang novèl d'una vertadièra reviscolada que siguèsse pas totas aquelas istoèras electoralistas que nos enquiquinan de mai en mai. Mercés, Claudi, d'aver gahat la malícia qui calèva. 50 ans après, nos as balhat de coratge per 50 ans de mei. Mercés. Mercés plan, òmes. Un gran moment de television e de vertat. Aquò qu'ei segur e que vam contunhar aquera emission, aqueste D'ÒC Show. Un D'ÒC Show de qui ei en partenariat dab lo CIRDÒC e de qui ei tanben en codifusion dab Via Occitanie, e qu'ei lo moment d'arretrobar e de descobrir drin aqueth siti, aqueth famós CIRDÒC, en companhia de Maria Lavit. E Maria, que cresi qu'ès en bona companhia, non pas enqüèra, qu'as a gahar los micròs. E òc, qu'èm en dirècte, brave monde, que veietz aquò. E que me'n voi tot viste. Qu'ès en forma? Que va, que soi hèra en forma. Allez, que't deisham a tribalhar drin. E que me'n voi tot viste a l'encontre d'Aurélien Bertrand. Aurélien qu'ei lo responsable deus archius e deus manuscrits aciu en CIRDÒC e que nos va amuishar la sua seleccion d'archius en ligam plan segur dab mai de 68. Donc, Aurélien, que vam començar tot viste dab ua aficha emblematica de l'epòca de mai de 68. Ouais. Donc, l'idèia d'aquela croniqueta es de mostrar los dialògs, los vai-e-veni entre totas las parts artisticas dels moviments occitans de mai de 68. Donc, avèm començat per l'aficha emblematica del temps, Òmes d'òc, as dreit a la paraula. Perqué aquela causida? Es per mostrar l'aligança, lo dialòg que i aviá entre los militants de Beaux-Arts que venián siá de París, siá de Tolosa, siá d'endacòm mai, e dels militants, anam dire, de la basa, qu'an poscut trabalhar amassa e crear aquela aficha, qu'es estat una de las mai espandidas del moviment occitan en causa de son processus de serigrafia qu'èra pas tròp car de tornar faire. E donc, justament, aquel moviment occitan s'es noirit de la pensada de 68. Avèm aquí una aficha. Podèm passar aquí al libre mai conegut, mai famós d'aquel temps. D'acòrd. Es lo Avèm decidit d'aver rason, de Roland Pecout, qu'a intervengut just abans. E çò qu'es interessant aquí dins la croniqueta qu'ai, seriá de mostrar lo trabalh tipografic que i a dins aquel libre e, justament, tot ara parlaviam de salvegardar los amfis dels tags. Vesèm aquí que i a una inspiracion, me sembla, clara de las revendicacions, anam dire, escrichas del temps. Aquí per començar. D'acòrdi. E i a avut escambis, influéncias entre aquesta literatura e d'autes moviments artistics, com per exemple la musica? Vaquí, es justament aquò. Avèm vist que i aviá una literatura potenta, fòrça legida, justament, Mans de Breish interpretèt, i a pas gaire, aquel, te lo pòdi balhar, aquel poèma de Joan Bodon. Justament, l'idèia d'aquel temps èra tanben de reinterpretar, parlaviam de federalisme e de religar totas las luchas, ben justament, un artista, un musician pòt interpretar un tèxte d'un autor literari. Es aquela idèia de dialòg que volèm, que n'avèm parlat, mas que ne cal testimoniar amé de, ne podèm testimoniar amé de documents uèi. Contunham, donc, aviam aquí Mans de Breish, avèm aquí una mesa en dessenh Alors, aquí es per un tròç de Martí, un tròç del sòmi, e çò qu'es interessant aquí, vas-i, vas-i, pòs prene aquò. Çò qu'es interessant d'agachar es l'editor d'aqueles dessenhs. Aquí, las Quatre Vertats, qu'editèron justament lo poèma conegut de Pecout. E se nos interessam als dessenhs que foguèron fargats, avèm aquel tròç de vinha que justament podèm... Que s'arretròba sus ua aficha. Vaquí, per clavar, que lo retrobam, aquel dessenh, sus aquela aficha d'una pèça del Teatre de la Carrièra, que foguèt tornat jogat mantun còp. Donc aquí es una de las primièras versions de l'aficha de la debuta de las annadas 70. E per testimoniar d'aquò, donc, vos avèm copiat doas fotografias. Aquí, alors, de la man drecha per lo monde, una representacion justament del Teatre de la Carrièra dins una usina, onte vesèm la tropa mixta d'òmes e de femnas que jogavan per lo monde, e de l'autre costat, un masque plen emblematic de la pèça Bogre de Carnaval, que testimònia aquí del fogal creatiu que i aviá dins la literatura, dins la musica, dins lo teatre. D'acòrdi, petita question, mes de las importantas, tots aquestes documents, e son en liure accès tau public? Vaquí, l'idèia dau CIRDÒC es totes los documents que veni de mostrar, que veni de ne parlar, son accessibles a la mediatèca, que sián de reproduccions de las afichas, escotar los disques istorics, veire simplament los dessenhs, escambiar rapòrt a las pèças de teatre, als fons d'archius dels actors d'aquel moviment, tot aquò es disponible e consultable aquí al CIRDÒC cada jorn. Perfèit. Mercés, Aurelian, que podèm aplaudir, ça'm pensi. Mercés. Podèm aplaudir Aurelian, totun. E que podèm aplaudir Maria, tanben. Oh. Totun. E qu'arribi tot viste. Tà. Que hèm la Passem a Besièrs, que hèi lo relai. Mercés plan, brave monde, e que vam perseguir aquera emission, que soi l'òme dab los tres micròs, qu'èi lo poder, ja qu'èi lo poder. Donc, que me n'amusi, que tostemps en trin d'espiar lo D'ÒC Show, e ben, ò, a Besièrs, e qu'èm en dirècte dab invitats navèths, que vam començar dab las hemnas, dab Lisa Gros, donc, qu'ei ensenhaira, contaira, militanta, e que participa au projècte TV Òc, qu'ei important de signalar aquò, adishatz. Jo, tres casquetas. E ben, ò, e que'n cau, casquetas. A costat de tu, Patrick Roux, qu'ei conselhèr regionau de la region Occitània Mieidia-Pirenèus, en carga de la cultura e de la lenga occitanas, que va, Pyrénées-Méditerranée, desencusam-me. Region Occitània, se pòt dire tot simplament. Oui, Pyrénées-Méditerranée. E tanben president de l'UCIRDÒC. Bon, e ben oui, vertat, qu'èi mancat de díser aquò. A costat de tu, Patrice Bacou, qu'ei director d'Aprene, lo centre de formacion de Calandreta e qu'ei a Besièrs. Prumèra causa, bon, sai pas se vos èi a demandar on èratz en mai 68. Que cau pausar la question, totun, senon los autes que van èster gelós. Lisa, on èras? E ben, es important, ieu qu'ère jove encara, ère regenta a Nimes dins una escòla mairala pichonèla e aquí aviái ja una drolleta de 4 ans quand espeliguèt mai 68. E fuguère a l'encòp espaurugada, a l'encòp encantada, per çò que fau dire que aviái gardat de manifestacions contra la guèrra d'Algeria una paur, per çò que un jorn fuguère secutada per de CRS. Èrem en primièra linha e lis avèm vist venir vèrs nosautri. Una paur qu'es pas de dire, ère jove. E aquí, en 68, me siái dit, tornamai comença. Mas es ben, es lo moment, fau cambiar li causas. E çò qu'èra remirable es de veire l'union que i aviá entre toti aqueli gents de cada costat per faire la cauma, la cauma generala. Mas ieu, a l'encòp, aviái ma pichona de 4 ans. Una cauma d'un mes. Aviái paur, me disiái, mon Diu, e se nos pagan pas, de qué vau donar per manjar a ma pichòta? Bon, aquò passa lèu, e après demòra lo sovenir dis acamps a la Bourse du Travail, lis acamps au Prolet, a Nimes, au Proletariat, l'ostau dau Proletariat, e fau dire que, bon, a l'epòca èra maridada emb un secretari de cellula dau Partit Comunista, donc èra en primièra linha. Fin finala, èra un moment plen d'entosiasme, de vam. Patrick, qu'èra joen a l'epòca, non? Non, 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 èri, non, messorga, èri joine, ò. Èri, en mai de 68, ai pas que 5 ans. E ma remembrança es que veniá de dintrar a l'escòla. I aviá pas de maternala, i aviá que la primària, per ieu èri a la campanha, en Sarladés, en Dordonha. E veniá de dintrar a l'escòla e i aguèt un moment ont i aviá pus d'escòla. Bon, e dempuèi, n'ai gardat un vejaire plan positiu sus las caumas. Tròbi que daissa fòrça temps quicòm de plan agradiu, totjorn, vaquí. Non, per ieu, mai de 68 fuguèt una realitat politica, mai apèi, s'es dit totara, las causas se son pas arrestadas en junh de 68, an contunhat, e belèu daus còps, e per mantuns aspèctes, an contunhat mai fòrt encara. Per ieu, tot a començat ambe la revolucion al Portugal, vaquí. E puèi, efectivament, çò que s'es dit, i aviá lo Larzac, lo moviment antinucleari, la question de la, bon, las questions de la liberacion, fin finala, que se son pausadas, mai subretot, subretot per ieu, fuguèt una escasença de cambiament revolucionari de la societat. Tròbi que s'es pas tròp dit, fin finala, dins los escambis totara, mai, per exemple, lo fait que, en mai de 68, la cauma obrièra fuguèt mai importanta que non pas la del Front Popular en 1936. E es quicòm que sabèm pas, es quicòm que podèm quasiment pas soscar, aquò. Mai fuguèt mai important, e donc fuguèt tanben un moviment de liberacion, mai tanben de moviment de liberacion sociala e d'esperança, vaquí. Patrice. Ben, ieu pensi que sèm pròches, per de que ieu n'aviái 6 d'annadas en 68. E èri en CP, dintravi donc en CP, acabavi lo CP. Bon, alavetz, qu'assètz tota l'annada, alavetz, en CP o pas? E ben, aparentament, quand même, aprenguèri a legir en francés, mai dins una escòla publica, e donc ai pas de sovenirs de 68, a part efectivament un rambalh que mon paire èra obrièr mecanician, tornarà dins sas vinhas pus tard, e ma maire, sens profession, se disiá, en aqueste moment, per de que quand èras a l'ostal, s'èra sens profession, avèm parlat de liberacion de la femna, vaquí, es apèi, a l'adolescéncia, que l'occitan venguèt, e en escotar Martí, Mans e Jean-Paul Verdier. E pensas que l'ensenhament en lenga occitana e deu quauquarren a los de qui an militat en mai 68? Pensi que deu tot, ò, pensi que deu tot an aquò, ò, per de que es sustot, avèm decidit d'aver rason, aquel afar d'autorizar. Calguèt d'en primièr de rencontres, avèm dich que i aviá quicòm d'orizontal tanben, per la dubertura, per la començança de las calandretas, e de gausar, aquò calguèt de fòls, aquí, Jaumeto, qu'es aquí, que soi fòrça content que siá. Calguèt tanben, soi plan content tanben de parlar jos l'agach frairal e un pauc ironic quand même de Ives, que deu se dire que seriá aquí, segurament que gulariá tanben, coma Claudi, que diriá: mèrda, de qué fasèm, que aquí a commemorar de causas, amb la crotz que vesèm darrèr, mai de monde coma aquò qu'an gausat, qu'an gausat dire: cal metre l'occitan de pertot, e gausar lo far a l'escòla, qu'es quand même lo sacrosant luòc que, alara que l'occitanisme, a la debuta, almens, èran de professors, de monde, mai èra un suplement d'èime, se fasiá en defòra de la vida de cada jorn, quand même. E plantar l'occitan amé de fòls coma Jaumeto, qu'an causit d'abandonar son mestièr, son trabalh, per s'escampar dins aquesta aventura, e ben, aquò, pensi qu'aquest esperit, aquesta causa, a sas rasigas dins 68, de segur. Lise, ua reaccion justament sus çò de dit per Patrice? Non, de segur. es una evidéncia. E d'autant mai que, bon, ieu qu'ère un ensenhaire de pedagogia Freinet, qu'aviái la crespina d'aver agut lo paire Jòrgi Gròs avant ieu, faguère d'occitan d'ora dins ma classa. E justament la correspondéncia la faguère emé Jaumeta, ela que èra en Calandreta, ieu dins l'escòla publica, e èra un bonur vertadièr, e l'escambi en occitan se faguèt naturalament. E aquò, pense que après m'a donat l'enveja de me melhorar. Es aquí que ai après mai l'occitan emé Jean Larzac e Rémi Pache, aquí a Montpelhièr, quand venguère trabalhar au CRES. Donc, tot aquò s'encadena, mas lis originas venon en 68, segur, segur. Justament, que vam perseguir just après aquera devisada a l'entorn de l'ensenhament e tot aquò dab Jaumeta de qui ei a costat. Mès, Vitar, que vos perpausi de hèr un viatge, qu'ei la magia de la television, que partim deu costat deu Biarn entà, perdon, escotar ua hemna de qui a combatejat entà hèr valer, entà hèr víver l'ensenhament en lenga nosta deu costat deu Biarn, qu'ei Anne-Marie Roth, e just après, justament que parlaram d'aquera nocion de combat, de militantisme a la debuta, entà integrar l'ensenhament enas escòlas. Vidèo. Qu'i a avut, qu'èm estat hèra susprés d'aquò, qu'i a avut dus moviments. La debuta, quan avem lançat Calandreta, qu'a calut tot inventar, e tanben lo finançament. Donc, i a avut un moment de recèrca de finançament, en escrivent a tot lo monde qu'es repertoriat, per exemple, dab los abonats de Per Noste, deus IEOs, los Occitans de París, enfin, bon, que me rapèri, pr'amor qu'èri au nivèu deu secretariat ad aqueth moment, e qu'avem avut ua responsa hèra estrambordanta. Lo monde, ah ouais, qu'enviam 20, sai pas, n'èra pas euros abans, qu'èra 20 francs, enfin, qu'i avè un plaser de poder ajudar quauquarren de practic atau, de realista, si vòs. E puish, los pensaires de l'occitan, monde qui avèn responsabilitats dens lo moviment occitan, que s'an hèra estonat per la lor resisténcia e medish la lor violéncia verbau. N'èra pas possible dens lo cap d'imaginar qu'èran pro grans tà har ua escòla nosauts medish, dilhèu qu'èra un blocatge, sai pas. La lenga qu'èra bona tà transméter, tà escríver, tà har comptinas, tà racontar istoèras, dilhèu, mes apréner dens la lenga, qu'èra quauquarren qui n'èra pas, enfin, qu'a desclanchat reaccions extraordinàrias. Aqueste D'ÒC Show en tot parlar ensenhament dab quauqu'un de qui èra a la debuta. Ò, que't pòdes lhevar, te pren lo micro. Jaumeta Aribau qu'ei damb nosautis. Ua petita reaccion sus Anne-Marie Roth? Anne-Marie es una bona amiga que conei, la rescontrèri pel primièr còp a una amassada, pensi qu'èra de l'IEO, quand Roqueta a la tribuna diguèt: "Mès l'occitan lo devèm metre dins la mairala. Devèm començar per la mairala. N'i a pro de faire de corses en facultat e tot aquò, mès si la lenga es perduda, es pas la pena de continuar." E èri a costat d'un òme que s'apelava, qu'èra professor de quimia, e li diguèri: "Mès ieu, m'agradariá de començar per la mairala, perque a l'ostal parlavan catalan, a l'escòla parlavan francés, e ieu jamai mesclèri las doas lengas." E me rementi quand anavi a Barcelona, una vièlha tantina, quand metiái un mot espanhòl al mitan del catalan, me disiá: "Qué dius, nena?" Donc, aviá comprés que las doas lengas se mesclavan pas e se podián ajudar. Donc, es per aquò que comencèri a dire que èra possible de o faire a l'escòla, e faguèrem aquò amb un grop de parents que volián parlar, començar, e amb un ajuda que s'apelava Patrici. Non, que l'as aquiu, tè. Qu'èra sortit deu CP, qu'ei plan. Jaumeta, merci plan, en tot cas, deu teu testimoniatge. Lisi, ua reaccion sus aquò? Que la podem aplaudir, segur. Ua reaccion viste hèita, après que vam cambiar drin de subjècte. Bon, a la lèsta, donc, per acabar, quand veguère lo bonur, lo plaser que donava is enfants d'emplegar l'occitan, bòrd que quand li rescontre per carrièra, a l'ora d'ara me disen : « Tu te rappelles qu'on faisait de l'occitan ? » E aquò. E donc, causiguère de passar lo CAFIMF. Lo CAFIMF es un certificat per faire la formacion dis escolans regents, per venir mèstre formator. Donc, en occitan, çò que fasiá passar dins ma classa de còlas entièras de normalians. E après, un coma Marinette Mazoyer, que coneissètz, ben passèt en estagi dins ma classa e après ensenhèt dins sa classa. Aquò fa bola de nèu. Ah, la bola de nèu. Entenut. Cafim es quicòm que se pòt pas dire en gascon, non? Cahim. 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 Mès seriosament, Patrick Roux, lo 3 de mai, que's va passar tot plen de causas a l'entorn de mai 68 au CIRDÒC, que'n volem saber mei aquiu dessús. Sus... Ben, l'idèa... Pr'amor que va i aver ua commemoracion, qué? L'idèa, non, es pas una commemoracion, efectivament. Pr'amor que i a la crotz darrèr, non? Es quicòm que m'embèstia un pauc, vaquí. M'embèstia un pauc perque pensi que i a un fum de questions que se son pausadas a la societat en mai de 68 e que contunhan de se pausar. E donc, per ieu, s'agís pas de commemorar quicòm de vièlh, de passat, mas de questionar, belèu, sus çò que se passèt a l'epòca, per veire, d'uèi, çò que avèm belèu encara a far. E sabi ben que la question d'un projècte credible de cambiament de societat es pas pus pro d'actualitat, hein. Semblariá que lo capitalisme a trionfat a l'escala internacionala. Mas veirem, aquò son pas lo monde que tenon lo sistèma d'uèi de'n decidir, serà al pòble, als pòbles de'n decidir de tot biais, e pensi qu'es una question de subrevida per nautres e per la planeta tota, vaquí. Donc, lo 3 de mai, i aurà en discutir efectivament aquela idèia d'analisar çò que se passèt, çò qu'a mancat, belèu, çò qu'a mancat, perque belèu qu'a mancat un fum de causas, eh? E onte ne sèm d'uèi, vaquí. La question que se pausava tot ara per tu, eh, de dire, e ara son de lutas corporativas o de lutas que pòdon trobar de convergéncia, bon, es una question essenciala, e es aquela que pausarem. Maishantas lengas que diden que lo mieitat associatiu occitan qu'ei plan malaut, e pensas tu de qu'auem tostemps rason de si, d'aver rason, justament? Ah, pensi que d'uèi lo moviment occitan es plan malaut, efectivament, mas pas mai que d'autres moviments, pas mai que lo sindicalisme en general, pas mai que los partits politics, pas mai que las associacions en general, pas mai que tota forma collectiva d'engatjament, vaquí. E belèu que es quicòm que deu nos preocupar, perque son ben las formas collectivas de l'engatjament que pòdon far societat e que pòdon far democracia. Sens ela, i aurà pas de societat e i aurà pas de democracia. E donc, non, pensi que sèm en dificultat, mas cal comprene perqué sèm en dificultat. Abans d'arretrobar Claudi Alranq, Claudi, que't pòdes installar tranquillament. Lo mot de la fin, dab tu, Patrici, justament sus tot çò qu'auem dit, e aqueth ligam dab l'ensenhament e tot aquò. E pensas que, au nivèu de l'ensenhament de l'occitan, ben que, fin finau, qu'an avut rason de combatejar lo monde en 68, e en Larzac, e en d'autas accions? An agut rason, plan segur. Lo problèma es que cal contunhar, e que es vertat que Marcomal se passeja, quand même, per de que ieu, quand arribèri a Henri IV, i aviá quatre professors d'occitan. Posquèri far d'occitan, ieu, en segonda, en premièra, en terminala. Ara n'i a una mitat. E doncas, l'occitan al collègi e al licèu es una catastròfa. Es pas fauta de la FELCO e de totis los que luchan coma aquò, al contrari. Mai es vertat que sèm dins un estat qu'es un estat, se pensam alara nautres, las Calandretas ensajam, fasèm çò que podèm, es complicat, mancam de mejans, plan segur, rai, inventam, anam vendre, anam far aquí davant lo vilatge occitan, per la feria per rasclar de moneda, mai vertat que cal se ligar, cal trapar un avenidor en aquesta lenga. E per lo moment, nautres trapi que l'Estat nos assassina, vertadièrament, per de qu'es el qu'a lo collègi e qu'a lo licèu quand même, generalament. E doncas, nos còpa lo pesquièr per trapar de regents, per trapar de monde per parlar. E aquò es grèu. En 4 ans d'emission, qu'ei lo prumèr còp de qui enteni lo mot assassinat sus aqueth platèu. E ben, escota. Sai pas çò que'n cau pensar, ne hèi pas analisa, mès que... Non, non, mès... Assumissi completament. Voliá apondre quicòm per indisciplina, hein. Oui, oui, non, mès ok. Mès per balhar un pauc de perspectiva, per justament pas èstre dins la commemoracion. Pensi que çò que se deu pausar per nautres, per l'avenidor, es la question d'un estatut per la lenga. Ai viscut quicòm de fòrça interessant fa 4 ans, èri convidat al Congrès Mondial Acadian, al Novèl Brunswick, vaquí, a Edmundston, e ont la lenga francesa se parla, es lenga cooficiala, tot monde parla francés, vaquí. E soi passat sus un pont, sus un riu que se sona lo riu Madawaska, per dintrar als States, ont i aviá lo concèrt final del Congrès Mondial Acadian, vaquí. E costat Novèl Brunswick, ont la lenga francesa a un estatut, tot lo monde parla francés, sembla plan normal de parlar francés. E sufís pas que de passar sul pont sus lo riu Madawaska, que fai 200 mètres à peu près, es pas luènh, per arribar, per dintrar donc als States, ont la lenga francesa n'a pas d'estatut. Macron i es anat, mès i a pas d'estatut per la lenga francesa, vaquí. Es un patoès, lo francés, vaquí. E apèi lo riu Madawaska, lo monde dins lo vilatge semblava plan colerós d'ausir parlar de monde en francés. E aquí, efectivament, me disiái, lo francés es un patoès. Çò que mancava pel francés, qu'èra l'estatut, es exactament çò que nos manca a nautres per la lenga occitana, e pensi que aquí i a una perspectiva politica que deu èstre credibla, es de ganhar aquela batèsta. Lise, lo mot de la fin. Lo mot de la fin es, pensave ieu que dempuèi lo temps que fau d'occitan, mantun còp, tres o quatre còps, me diguère: l'occitan es mòrt, siam fotuts. E cada còp reviscolèt. Mas aqueste còp, me fau de soucis. Per çò que vese ben, ai una filha professora dins un collègi, una autra que es professor dins escòla en Calandreta, vese ben coma se passa. Toti dos patisson, patisson. E fau vertadièrament èstre militanta per faire lo trabalh que fan a l'ora d'ara. E me dise, aqueste còp es dificil. E çò que me tustèt lo mai es mon felen, un calandron, qu'a 12 ans, que i a 4 jorns me diguèt: Mamè, quand vese lo monde coma es a l'ora d'ara, me fau de soucis. Lo monde, diguèt. Mas ieu patisse cada jorn d'un manque d'ajuda de l'Estat, de la volontat de l'Estat de pas nos laissar espelir, de pas nos laissar grandir. Lise, Patrick e Patrice, mercés plan. Que vos mercegi pr'amor que hètz camin entà arribar, que cau díder enqüèra un còp que sense monde de qui arriban suu platèu deu D'ÒC Show, i a pas d'emission. Donc que vos voi mercejar e mercejar lo monde de qui hèn quilomètres. Que'us podem aplaudir, eh? Mercés plan. E que tornam a arretrobar Claudi Alranq, qui nos va hèr ua lectura. Que't mercejam, Claudi, e que't vam escotar dab lo còr. Claudi Alranq. Per situar un pauc aquel tèxte que vau legir ara, cal saupre quicòm que se passèt en Occitània e que se passèt pas enluòc en França, es que nòstre mai de 68 se passèt fins al mes de mai 1980. D'annada en annada, la pujada occitanista montèt e lo 10 de mai 1980 a Montpelhièr se sèm trapats mai de 100 000 personas, disi ben mai de 100 000 personas, reconeissença del chifre per la prefectura, per justament viure. E en aquel moment, me demandèron los organizators de faire un tèxte qu'ai pas legit desempuèi aquel temps. Vaquí. Nous avions un pays, Simple et vrai comme une franche poignée de main, ni trop riche ni trop pauvre, à portée de nos cœurs, de nos mains, de nos rêves. Nous avions un pays où l'on était amis, pas plus laid, pas plus beau, mais un pays à nous. Et nous étions heureux de se dire : Adissiatz, macarèl. Aviam un país, demòra de lagremas, la pichòta endacòm que tornarà jamai, lo dròlle enluòc a la cadena, al beton, en caumatge, lo papeta que dormís dins la tèrra venduda per retardar la mòrt. Aquela mòrt es venguda, derraba nòstra vinha, engruna nòstra mina, escobilha las usinas e las garas, barra l'escòla e dobrís un camp militari, vueja un vilatge e monta una resèrva, fa de desèrt e li bota lo fuòc, espandís la misèra e i passeja un lustre per quatre estelas. Èrem trabalhadors, nos fa servidors. Èrem occitans, nos fa indians. E a lo front, cada jorn mai encara, a bèls còps de tele, d'injuriar nòstra misèra e n'ignorar nòstra vida. Ai lo pè dins la tèrra e es pas pus ma tèrra. Ai perdut lo temps de veire nàisser la prima, de longa a córrer per salvar l'impossible. Mas tèrra roja, a la crotz de solelh, lo país d'òc nais mai lèu que lo dòl, mai fòrt que nòstra diferéncia. Nos espèra. I vau, en libertat salvatja, per la fòrça de viure, e mescli mon pas al seu, coma mesclas lo teu al meu, e la marcha grana, multiplicada per las d'ièr e de deman, e d'un còp risolents, immenses, a mand de tot que de tot caçats, fòls de tot que de tot amoroses, en tot e pertot ganhaires que decidits de l'èstre, país al ventre, pantais al ponh, pòble en urgéncia de viure, ja drech, ja victoriós. Claudi Alranq. Bon, que cau contunhar. Que vam contunhar en tot partir un tresau e darrèr còp deu costat deu Biarn e 50 ans après, perdon, qu'ei çò qui demora de mai 68, quauques soviers de segur, mes tanben quauquas experiéncias e quauquas condicions. Atau parlan los nostes entà ensajar de concluir sus aquera question. Qu'avèm començat d'amuishar dins las dents per rapòrt a las relacions qu'avèm e quin èran considerats, que i as demandat a pausa si èran enqüèra considerats com estant òmis e dignes de respèct. Qu'ei ua epòca memorabla tà nosaus, qu'avèm amuishat au monde qu'èran capables de's defénder, de s'arrespectar. E, bon, auei lo dia, en las entrepresas, que vedem que n'ei pas aisit. Ad aquera epòca, que's deishavan pas marchar tròp sus los pès, quand même, e qu'i avè ua gran solidaritat enter nosaus, qu'èra segur ligat a las condicions de trabalh qui èran hèra dificilas. Qu'ei segur que tot ce qu'avem viscut, bon, jo au sortir de l'escòla normala, après a la Federacion de las Òbras Laïcas, voilà. A un moment dat, quan ètz au contact, quan hesètz tot aqueth tribalh auprès deu monde, etcetèra, que disètz que cau anar enqüèra mei luenh. E jo, se'm soi engatjat politicament, qu'ac devi, pro, qu'èra engatjat au nivèu sindicat, au nivèu de l'educacion populara, e tot aquò, qu'ei aquò qui m'a, e puish que sabí d'on viení, qu'èri jo hilh de paisan, finalament, aqueth engatjament au nivèu de l'Escòla Normala, la situacion qui nosauts que vivèm autorn, en la noste familha, e puish 69, 70, qu'èra just avant lo congrès de Pinet deu Partit Socialista, sabes, que cau véder que i a pas qu'ua rason, qu'ei tot aqueras rasons qui aidan a s'orientar en la vita politica. Los estudiants qu'èran plus revolucionaris que los de la CGT, ben, mès qu'ei atau. Despuish, jo n'èi pas cambiat, que soi tostemps a l'esquèrra, mès lo Cohn-Bendit, lo Cohn-Bendit, qu'ei devenut liberau, de dreta, de dreta, que jo n'èi pas cambiat, que contunhi de manifestar contra totas las injustícias, uei, enqüèra. Brembi sustot jo de quauques dias de susmauta, e los joens qu'èran urós, qu'èran tots urós. Qu'i avè quauques blaçats, mès los blaçats qu'èran urós parièr. Los malurós qu'èran los qui aimavan l'òrdi. E jo qu'èri drin partatjat, qu'èi paur. Jo qu'èi paur deu romantisme, que'm hè paur, paur, qu'ac cau díser. Tostemps en dirècte sus ÒCtele e via Occitanie tanben, au parat d'aqueste D'ÒC Show qu'avem parlat de la joenessa, qu'avem recebut, que cau díser las causas, ancians joens, mès qui an enqüèra sanqueta, qu'avetz vist, los nòstes que son bons. Bitara que vam recéber hemnas de qui èran o de qui son enqüèra a la facultat de Montpelhièr. Alice Champollion e Maude Séguier, siatz las planvengudas. Que va? Mercé, ben òc, va plan. Bon, jo que vau entrar dirècte aquiu au còr deu subjècte, qu'avem alucat la television de Gasconha enlà, qu'avem vist que a Montpelhièr, que i a avut, perdon, a Montpelhièr, que i a avut tot plen de causas, de moviments a l'entorn de l'universitat, camaligas, com se ditz a noste. Bon, adara, que voi saber çò qui's passè. Alice, se pòdes explicar? Adieu, ouais. Adieu. Fonciona? Ok, ouais, per tastar. Un, deux. Ouais, que ieu siáu pas la joina joina, mais coma siáu doctoranta a l'universitat Paul Valéry, donc es ver que li siáu. Alora, pòdi dire que, bon, ben, i a una lucha qu'es en cors, hein, qu'a començat despí un moment, mas es ver qu'es subretot despí la debuta dei blocatges de l'universitat qu'a començat, que li amassadas generalas an començat de verament grossir, grandir e que lo movement comença de prene forma. Alora, ai pres de nòtas, bessai per parlar un pauc de perqué luchar, enfin, perqué i a la lucha. En bona doctoranta qu'as pres nòtas, es una deformacion universitària, bessai. Felicitacions. Mais voilà, perque la lucha en cors es contra la lei ORE ligada a Percoursup, enfin, Parcoursup, la reforma dau bac, mas es tanben una lucha, en fach, contra la caça dau servici public qu'es en cors, coma amé l'UVM, amé la SNCF, li espitaus, li EHPAD, tanben l'acuèlh dels estrangièrs ambe la lei asili e immigracion qu'es estada adoptada aquesta setmana. Bon. Aquesta lei ORE, donc Orientation et Réussite des étudiants, adoptada en urgéncia aquest an, qu'es aquò, hein? Qu'ei aquò? E ben, fins ara, bastava d'aver lo bac per poder anar a l'universitat de la sieu causida. Mas ara, li liceans an un dossièr de candidatura d'emplenar, amé lo logiciau Parcoursup, amé li nòtas, li opcions seguidas, una letra de motivacion e d'informacions sus l'activitat extrascolara seguida pendent l'escolaritat. Puèi es lo conselh de classa que va jutjar li votz dau licean, puèi li universitats van causir e triar, en fach, li candidaturas segon de prerequis, coma si ditz, o atenduts qu'an decidit cada universitat. Donc, en fach, es una seleccion qu'es completament arbitrària e injusta, perque en fach i a pas tot lo monde qui a li mèmes mejans per faire d'activitats extrascolaras o per passar lo BAFA, hein, coma c'est un attendu per estudiar li sciéncias de l'educacion. S'avètz redoblat, auretz un malus dins lo dossier, etcetèra, etcetèra. Aquò es ligat tanben au projècte de reforma dau bac, lo bac que serà pus nacionau e anonim. Donc aquò pausa de questions, hein, i aurà bensai de bòni universitats que van poder causir de monde que venon de licèus privats, de bons licèus, mentre que de gents de licèus bensai de quartiers pas nauts, bon, serà mens causit. Amb aquò s'apond tanben l'intrusion, en fach, de, pardon, es un pauc long. Non, non, contunha. L'intrusion de l'entrepresa per financiar, per exemple, de masters. I a ja de masters pagants que son arribats, de DU pagants e tot aquò. Ma, bon. Qu'ei seguit de plan lo moviment a la facultat de Montpelhièr, per exemple? Perdon? Los estudiants que segueishen hèra lo moviment au dia de uei, que son fòrça o pas? Les estudiants dins lo moviment? Ouais. Bah ouais. Ouais. Pr'amor qu'enteni lo contrari deguens los mèdias francés, donc et pausi la question. Ouais, mais siam aquí per donar un pauc d'informacion dau luec. Mais non, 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 mais qui ètz, donc, que çò qui a d'interessant. E i a tanben les liceans, i a de liceans qu'an fòrça manifestat, e ouais, ouais. Maude, qu'ei çò qui t'inspira, bon, tu qu'ès sortit de la facultat? Òme, ben, contràriament a las idèias que lo monde an, a las paraulas qu'avèm ausit aqueste ser e que los mèdias fan passar tanben, i a de convergéncias. Donc, en fait, sèm pro al fial, per exemple, dins una vila coma Montpelhièr, avèm pro d'informacion perque los estudiants venon rescontrar d'autres endreits, se desplaçan sus las accions de la SNCF, per exemple, rescontran los cheminòts que son venguts tanben a la fac. E donc, ieu soi sus de movements, per exemple, de la cultura e de l'espectacle, e i aguèt un acamp dins la facultat de letras ocupada per sostenir tanben. En fait, la convergéncia i es totalament. Es sonque digús ne vòl pas parlar perque fa paur, perque fa mai de monde, donc cal pas dire que i a de convergéncia, si que non, los que fan cauma van èsser contents. Vaquí. Bon, alavetz que vam tornar víver un mai 68, 50 ans après, o pas? Deu vòste avís, que pausèi la question adès. Me pensi qu'a pas res a veire, en fait, perque lo sol punt comun es qu'es un moviment social, mas lo contèxt es pas cap lo meteis, lo monde son pas los meteis tanpauc. Avèm vist, enfin, vaquí los qu'an fait 68 an belèu pas l'atge de poder faire la meteissa causa uèi, donc es pas lo meteis moviment, es quicòm autre. Ua reaccion sus çò que ven de dire? Non, vaquí, siáu d'acòrdi amb Maude per pas completar, mais dire que, per contra, i pòt i aver de ponchs comuns, coma bessai la repression, coma li tags, per exemple, qu'aquò agrada de parlar dei mèdias, i a de tags coma i a agut de mejans d'expression mai 68. E ben, ah, mais i a un libre sonque aquí, se sona Les murs ont la parole, mai 68. Donc, a l'ora d'ara, i a de libres que, vaquí, es la glòria, i aguèt de tags e de dessenhs sus las parets en 68, es tròp plan, mas uèi, los tags de uèi non son pas plan, vaquí. I a quicòm un pauc esquizofrenic de comparar sens comparar. Maude, que't va hèr tribalhar, qu'ac sabes, qu'as a lançar la cronica d'aura seguir. Donc, que cau espiar ua camèra, que pòdes espiar aquera camèra. Aquela? Voilà. Anem. Allez. E ben, dirai la mai polida filha que coneissi, que vos va balhar son punt de vista sus l'actualitat e qu'es pro reflechit e donc fa plaser d'ausir aquela paraula de Aura Seguier. Que't vam embauchar, eh? Vidèo. Ah, cal dire vidèo. Vidèo, non, va, va. Ieu ai fòrça soscat a la question. Lo 68 ara, 50 ans après? Ben, es aisit, an 70 ans. Mas bon, ai l'impression que son nombroses a creire qu'an encara 20 ans. Bon, los compreni. An viscut una epòca que se pòt regretar. L'emplec per totes, l'estat-providéncia, l'après-pilula e l'abans-sida, l'accès as de suenhs de qualitat. Imagini que i a de qué èstre nostalgic. Pensas, sufisiá de davalar dins las carrièras, de cridar un pauc per obténer de drets en mai. Quora ara pòs far çò que vòs, capitas solament pas de gardar los drets qu'as ja. Ieu tanben seriái nostalgica a lor plaça. Ieu tanben aimariái melhor creire qu'ai totjorn 20 ans dins un mond atal que non pas 70 dins lo de uèi. Seriái convençuda que la moneda contunha de plòure sus que la demandan pro fòrt. E explicariái la vida als pichons joves. Es aisit, i a pas qu'a far una cauma generala e aurem tot çò que volrem. Mas si, foncionèt fòrça plan fa 50 ans. I a pas de rason. Fa 50 ans que dura. 50 ans que te parlan del sol còp qu'an lutat amassa en plaça de se batre los unes contra los autres. 50 ans que butan per aver l'impression, pendent qualques setmanas, d'èstre joves tornamai. 50 ans que ne tròbas d'en pertot, dins los sindicats, dins los partits d'oposicion, dins las associacions, a Nuit Debout. 50 ans que te cridan: "Cauma generala! Los caumaires e los precaris, amé nosautres!" Ieu ai fòrça soscat a tot aquò e ai descobèrt quicòm que se ne son pas mainats. Mai de 68 èra per botar defòra una generacion de vièlhs que volián pas daissar la plaça, d'acòrdi? Qu'ocupavan totes los pòstes de poder e qu'empachavan los joves de s'exprimir, d'acòrdi? Mas bèi, se i aviá un mai de 68, enfin, un mai de 2018, quales serián los que se farián botar defòra? Ah ah! I an pas pensat a aquò abans de nos cridar: "Cauma generala!" Ben non, en fait, ara qu'i sosqui, i an segurament pas pensat. Vòlon una cauma generala per far partir los vièlhs colhons, mas realizan pas que son eles, ara, los vièlhs colhons. Me fa un pauc paur tot aquò. Pensatz que me'n mainarai, ieu, quand serai vengut una vièlha colhona? O serai coma eles, creirai a 70 ans que n'ai 20 e que se i a un mai de 2058, serai del costat de la joventut. E balharai de leiçons a tot lo monde en disent: "Nos cal elegir un president negre als Estats Units. Foncionèt fòrça plan en 2008." Ò, es un pauc espaurugant. Bon, urosament, i a una causa que me rassegura. Dins l'estat que nos an daissat lo monde, normalament, viurai pas fins a 70 ans. Que saludam los vièlhs colhons, sénher. Coucou, voilà. Bon, ben, hèra plan. E ben, justament, que vam parlar, en rebata d'aquera cronica d'Aura Seguier, de qui mercejam. Segon vosautis, hemnas, qu'ei çò que demora de mai 68, e i a vertadèrament un eretatge de mai 68, Mauda? Per ieu, es pas, ja es pas un eiretatge, perque, coma Patrick ba disiá, en fait, la luta contunha, s'es pas arrestada, perque i aviá totjorn de problèmas, e donc es de contunh, e subretot, ben, los mejans qu'utilizam e çò que fasèm, l'avèm eretat de mai luènh qu'aquò, fa longtemps que de lutas existisson. Ausissi lo feminisme, e dempuèi l'Edat Mejana i a de feminisme, donc, en fait, avèm un eretatge mai larg que non pas 68, ven de mai luènh, e avèm tot plen de causas de soscar dessús per contunhar o pas de faire coma aquò. E per ieu, es un punt dins l'istòria que coneissèm per. Sonque un punt dins l'istòria, qu'ei lo tué avís, Alice? Non, mais per dire que tota aquela aficha fa un pauc pantalhar, bah après, bon, es ver que n'i a son un pauc totjorn li mèmes, anam pas si mentir. Se n'i a que son un pauc nostalgics, qu'an d'idèias, que vòlon de lucha, n'i a agut, n'i a ancuei, se n'i a que vòlon crear d'afichas, cau venir, e n'i aurà deman, e donc, vaquí, cau pas s'arrestar. Cau pas prene las afichas nauèras, lo país que vòl viure, l'occitan a l'escòla, que vos inspira entà clavar, que son los eslogans de l'epòca, que vos inspira. E que n'i aué en francés, e interdit d'interdire, perque ne vau pas hèr la lista. Que vos inspira? Son totjorn d'actualitat, cresi, perque efectivament, i a totjorn de combats a menar aquí. E los eslogans... Rassegurant e un pauc inquietant en meme temps. Ouais, es pas... Que vòu dire que siam, es quauquarren de ligat, mas que fin final, bessai que bolega pas tant. E los eslogans, ieu, que causissi pro dins la carrièra son, parièr, torni sus la convergéncia, perque ausissèm d'eslogans antifascistas, ausissèm d'eslogans de benvenguda als migrants, e dins totas las manifestacions ausissèm aquò a Montpelhièr, per exemple, e fa fòrça plaser de veire que es pas cadun, ieu trapi qu'es pas corporatista, que non, al contrari, lo monde que son en luta, de tot biais, pòdon pas èsser solets perque podrián pas capitar de faire qué que siá. Donc, forçadament que se rescontran e son amassa. Alice e Maude, mercés plan d'èster arribadas e que vam quasiment clavar aquera devisada de la soirada dab vosautis e que vam arcuélher tau darrèr còp de la soirada quauqu'un de qui canta ua cançon qu'èra estada, ben, un eslogan tanben. Volem viure al país, qu'ei mème un nom d'emission, qu'imaginatz, eh? Mans de Breish qu'ei damb nosautis. E que podetz aplaudir, qu'ei la fin de l'emission, brave monde, eh? Oh, oh! nòstra tèrra crèba, venduda al poder de l'òr. Mas lo punh se brandís, lo crit s'espandís, volèm viure al país, volèm viure al país. Las usinas tampan, las usinas tampan, trabalharàs luènh de l'òrt. Mas lo punh se brandís, lo crit s'espandís, volèm viure al país, volèm viure al país. Los joves nos daishan, los joves nos daishan, per la ponchut es lor sòrt. Mas lo punh se brandís, lo crit s'espandís, volèm viure al país, volèm viure al país. La revòlta crida, la revòlta crida, es lo crit d'un pòble fòrt. Ò, lo punh se brandís, lo crit s'espandís, volèm viure al país, volèm viure al país, volèm viure al país, volèm viure al país. Mans de Breish! Ouais! Ouais, que t'ei lo poton, merci. T'ei lo poton. E aquí s'acaba aqueste D'ÒC Show, qu'ei lo moment de mercejar tota la còla deu CIRDÒC e lo sué director Benjamin Assié. Merci a l'equipa de Via Occitanie, Thierry Crouzet, Jean Brun e Vincent Barthe. Merci a l'equipa tecnica, Olivier, Lionel, Patrice, Jean, Colin, Chimon e Marie tau maquilhatge. L'emission qu'estó preparada per Marie Lavit, Stéphane Valentin, David Grosclaude e Emma Rivière. Rendetz-pe entà, eh ben, tà un aute còp au mes de junh deu costat de Tula, que serà la mia darrèra emission. Mes en aténer, portatz-pe plan, brave monde, e contunhatz a parlar la lenga. Adishatz!